Шупашкар йӗркеленнӗренпе 546 ҫул ҫитрӗ. Вӑл промышленноҫ, экономика хули. Тӑван халӑх культурине, йӑли-йӗркине те кунта пурӑнакансем ҫирӗп упраҫҫӗ. Спортпа та туслӑ вӗсем. Ҫавӑнпа Шупашкарсем хула кунне те питӗ анлӑн уявлаҫҫӗ. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем пӗр самантрах ҫӳлелле сикеҫҫӗ, аялалла пӗшкӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама пин-пин ҫын пухӑннӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакан, спортпа туслӑ Чӑваш Ен ирхи зарядкӑна тухрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата ытти сумлӑ хӑнасем хаваспах тӗрлӗ хускану пурнӑҫларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ пекех тӗрлӗ хӑнӑхтарусене кӑтартма кӑҫал спорт ҫӑлтӑрне чӗннӗ. Сергей Харитонов йывӑр виҫеллисен йышӗнче ӑмӑртса тӗнче чемпионӗн ятне илнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл кӑтартнӑ хӑнӑхтарусем те питӗ хӑйне евӗрлӗ. Раз, два, три, четыре. Стрижсем авиаци ушкӑнӗ те ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна хутшӑнчӗ. Сывлӑшра тӗрлӗ эрешсем кӑтартрӗҫ. Унтан лапама пухӑннисем пурте пӗрле степ-аэробика хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫларӗҫ. Вӗсене фитнес федерацийӗн хӗр-упраҫӗ кӑтартса хавхалантарчӗ. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, еще. Молодцы! Хорошо. Звезда! Раз, два, три, звезда! Здорово! Мускав облаҫӗнчи Кубинкӑран вӗҫсе килнӗ стрижсем те сӑмах илчӗҫ. Кӑнтӑрла 12 сехетре хӗрлӗ лапамра хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне сывлӑшра кӑтартрӗҫ. Истребитель летчикӗсем тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ, тӗлӗнмелле авиашоу кӑтартрӗҫ. Вӗсене халалласа Шупашкарта Волжский 3 микрорайонта ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та авиаци паттӑрӗсем малашне Чӑваш Ене тата тӑтӑшрах килсе ҫӳреме шантарчӗҫ. Ача садне пӑхса тӑма хӑйсем ҫине явап илчӗҫ. Пилотсем Шупашкар ҫыннисене чӑн-чӑн уяв парнелерӗҫ. 200 метр тата пӗр ҫухрӑм ҫурӑ ҫӳллӗшре вӗсем хӑюллӑн вӗҫсе хӑпарчӗҫ. Хӑнасем хӑйсем те Шупашкара килӗштернӗ. Шӗкӗр хуламӑрӑн илемӗ вӗсене тыткӑнланӑ. Ӗҫ пурнӑҫра пысӑк вырӑн йышӑнать. Ӗҫчен ҫынна пур ҫӗрте те сум. Шупашкарти предприятисенче тӑрӑшакансем хула кунӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе те тӗлӗнтерчӗҫ. Коллективсен фестивалӗнче кашниех сцена ҫине юрӑ-ташӑ номерӗпе тухрӗ. Пӗри тепринчен ӑстарах. Хӑйне евӗрлӗ жанрпа калаҫма пултаракансене те палӑртрӗҫ. Хӑш-пӗр предприяти ӑстисем тӳрех пилӗк-ултӑ номер хатӗрленӗ. Ҫавӑнпа та уява пухӑннисене кичем пулмарӗ. Маринӑпа Ирина йӗкӗрешсем. Элара предприятире пӗри секретарь, тепри компьютер операторӗ пулса ӗҫлеҫҫӗ. Сцена ҫинче те пӗр-пӗринчен уйрӑлмарӗҫ. И чтобы ваши дети вас радовали. Пултарулӑх номерӗпе тухакансен йышӗнче ҫамрӑк ҫеҫ мар, аслӑ ӑрурисем те нумайӑн. Ӗҫ ветеранӗсем тивӗҫлӗ канура пулин те сцена ҫине тухма именмеҫҫӗ, хӑйсен ҫамрӑклӑхне аса илеҫҫӗ-мӗн. Мама, я литейщика люблю. Мама, за литейщика пойду. Он про печи и про славу все расскажет без обмана. Мама, я литейщика люблю. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули фестивале хутшӑнакансене кӑмӑллӑ парнесемпе чысларӗҫ. Анчах чи хакли вӗсемшӗн куракан тӑвӑллӑн алӑ ҫупни. Шупашкар хӑйӗн ӗлккенлӗхӗпе чылай хуларан ирттерет. Ун пирки хӑнасем тӑтӑшах калаҫҫӗ. Хула кунӗ тӗлне Амазони этнокомплекс программипе килӗшӳллӗн хатӗрленӗ юратакансен картлашкине уҫрӗҫ. Ун тӑрӑх акӑшсен кӳллине ҫитме пулать. Пӗр-пӗрне савакан чӗресем ҫак илеме кӑмӑл туличчен сӑнама пултараҫҫӗ. Картлашка ҫӳллӗшӗ 8 метр. Вӑл мӑшӑрлану керменӗ ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа юратакансен картлашки тӑрӑх утма тин ҫеҫ йӗркеленнӗ ҫамрӑк ҫемьене шанчӗҫ. Шупашкар хула кунӗ тӗлӗнче Алексей Крылов карапҫӑна халалласа лартнӑ палӑкпа пуянланчӗ. Ҫак ӑста 152 ҫул каялла Улатӑр районӗнчи Висяга ялӗнче ҫуралнӑ. Халӗ вӑл Пӑрачкав районне кӗрет. Ялне те чаплӑ карапҫӑ ятне панӑ. Алексей Крылов математикӑна тата тинӗсе юратнӑ. Ҫавна пулах вӑл тинӗс училищине вӗренме кӗнӗ. Унтан пуласлӑхне ҫак профессипе ҫыхӑнтарас тӗллевпех Санкт-Петербургри тинӗс академине ҫул тытнӑ. Пултаруллӑ ҫамрӑка аслӑ шкултах ӗҫлеме хӑварнӑ. Вӑл тӗрлӗ институтра студентсене вӗрентнӗ. Хӑйне ӑслӑлӑхра тупнӑ профессора ҫамрӑксем питӗ юратнӑ. Раҫҫейре, Европӑра ун ҫинчен пурте пӗлнӗ. Салават Щербаков скульптор, палӑк авторӗ хӑйӗн ӗҫне чунтан тӑрӑшса пурнӑҫланӑ. Паллӑ йӑхташӑмӑра сума суса. Унпа юхан шыв портӗнче паллашма пулать. Чӑваш Енре пурӑнакансем, хӑнасем Шупашкар 546 ҫул тултарнӑ тӗле йӗркеленӗ пултарулӑх лапамӗ яланхиллех пурне те тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗ. Ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, артистсем, алӑстисем, спортсменсем Шур Шупашкарӑн тӗп урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫитрӗ. Хӑйӗн менелникӗнче вӑл пултарулӑх лапамӗнче тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештерчӗ. 80 ытла пултарулӑх лапамӗнче тавракурӑма аталантарма, кӑмӑла ҫӗклеме, тавҫӑрулӑха тӗрӗслеме, шӑмшака ҫирӗплетме май пулчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Ташӑҫӑсем, юмах сӑнарӗсем, тӗрлӗ фокус ӑстисем Ленин проспектӗнче туллиех. Вӗсем лапама килекенсене тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗҫ. Раҫҫейри литература Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнине те палӑртма тӑрӑшнӑ кунта. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ хула кунне пирӗн эфирта кӑтартнисӗр пуҫне хӑйӗн лапамне те хатӗрленӗ. Унта вара ачасем, ҫамрӑксем, телекуравпа, радиохыпарлавпа ӗҫлекенсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗҫ, тӗрлӗ вӑйӑ конкурс ирттерчӗҫ. Кашниех шӗкӗр хуламӑра ҫуралнӑ кунпа саламлама пултарчӗ. Спорта юратакансем хоккей тата ытти вӑйӑ вылярӗҫ. Теприсем ташӑ ташларӗҫ. Пултарулӑх лапамӗ хулари нумай ҫынна пуҫтарчӗ. Кунта кашниех интересли, кӑсӑкли тупма пултарчӗ. Пурӑпа ӳкерекен ҫамрӑк художниксем асфальт ҫине мӗн кӑна эрешлемерӗҫ-ши? Хӑнасене пирӗн несӗлсен ҫи-пуҫӗпе те паллаштарчӗҫ. Республикӑри юрӑпа ташӑ ансамблӗсене ҫӳрекенсем те хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Хула кунӗ пысӑк концертпа вӗҫленчӗ. Унта «Звери» рок-ушкӑн куракансене савӑнтарчӗ. Если ты скажешь «да», да вся вокруг не ваша, вся только для тебя, для одной. Каҫхи 10 сехетре тӳпене салют илемлетрӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ эрешсем хушшинче хӗрлӗ чӗресене те курма май пулчӗ.